Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Anṣuf s les abonnés ijdiden wala iqdimen. Ssarameɣ akka ad yi-tettawanem s les abonnés akked les j'aime, iwakken ad timɣur la chaîne akkin-inu, aniwel n Sisi. Iwakken ad wen-d-ttakeɣ kul yum ajdid deg usewwi ansayan imaziɣen, les plats traditionnels n zik, wala lqut-agi moderne. Teẓram aṭas n lɣaci iḥemmel aṭas moderne. Ass-agi wwiɣ-awen-d učči tetten at zik, teḥka-yi-t-id yemma. Ad iẓeɣzef Ṛebbi leɛmer-is, iẓeɣzef leɛmer n tyemmatin n ddunit merra. Tenna-yi-d zik yemma-s, ḥebbu ad tt-irḥem Ṛebbi, ma ffɣent ar lexla, ma ffɣent ar lexla, xeddment, teẓriḍ, tameṭṭut ad teffeɣ tikwal si ṣṣbeḥ ma d tameddit, argaz kif kif. Ma ad kecment tameddit, tikwal ur yettili ara lqut, ur ssewwayent ara, neɣ ur d-keččment ara zik iwakken ad ssewwent. Ad ttaddamen ayen i isehlen kan. Lqut i la tetten, twalam daki d awren, d awren n yirden. Zik ala awren akka n yirden i yellan, ulac amellal-agi wala lfarina. Yella zzit uzemmur, daɣen teẓram daɣen ala azemmur i la tetten at zik. Acu nniḍen? Tella tazart, iniɣman. Iniɣman, wagi d lqut n zik i la tetten aṭas. Iniɣman, teẓram, ad t-ttafaren i ccetwa. Ad ddmen iniɣman, ad ddmen awren-agi. Amek i xeddmen? Tenna-yi-d yemma, ad s-smiren zzit alma yellexs. Atan tura rwiɣ-t-id yerkul. Atan twalam amek. Lqut-agi tura s-qqaren isem-is aḍemmin s tazart. Aḍemmin s iniɣman. Nekkni ad sen-neqqar iniɣman. Kra n temnaḍin n Leqbayel, la wid as-iqqaren tazart. Voilà. Ad teddmem akkaki. Akka. Ad teččem. Akkaki ad tetten. Umbeɛd daki zzit, ɛla ḥsab, ad teččem amzun ṭṭemmina. Twalam ṭṭemmina. Akken. Waki, ini kan ad s-qqaren aḍemmin. Aḍemmin. Awal-agi ur neẓri ara seg wacu i d-yekka. Ma nneɣ nneɣ-nsen. Ad yemmečč zzit d wewren, awren ur yewwi ara, awren n yirden, ẓram ur ḥmilen ara aṭas tiwwit, ama d aɣrum, ama d aceṭṭaḍ, ama akken kan ay yesriḥ cwiṭ times akka, mačči alma yeqqelqel, atan yewwa. Yettusemma ad tessewwayem kan cwiṭ, iwakken ur tneqqem ara yakk ayen yelhan deg-s, les vitamines i yellan deg wewren n yirden. Ṣafi, waki, d waki akk d lqut-agi akk i ijehden at zik. Nekkni daki lweqt-agi atan ay yettabaɛ la lbenna, la tiẓeṭ. Ṣaḍan wid yettxemmimen f la santé. Netta tura ilaq ad nebren, akka qqaren, ad nebren lvista iwakken ad nḥader ṣṣeḥḥa-nneɣ, parce que ṣṣeḥḥa ma truḥ dayen ur tt-id-tettarraḍ ara, même pas s yidrimen. Win yeksan adrim ur yezmir ara ad tt-id-yerr. Ma yif-it truḥ, truḥ. Ṣafi, bdut si tura. Ssarameɣ ad tili tebdam ad tettem lqut n tmurt. Yelha mliḥ, mliḥ i ṣṣeḥḥa. Voilà. Au moins bnadem ad ibeddel akka cwiṭ. Tikwal ad teččeḍ akka, tikwal akka. Ma yella tettabaɛeḍ ara lbenna, lqut-agi n tura, ilaq ad yessenɣes bnadem. Ssarameɣ avidyu-yagi ad ken-teɛǧeb. Serset-iyi les commentaires ma yella wi t-ixeddmen di tmurt-is, ad d-yini amek, ma yella kif kif neɣ yella ci s-rennun. Kul tamnaḍt, akken i wen-nniɣ, amek i ixeddem aniwel-nni-ines. Ṣafik, partagit daɣen la vidéo-yaki twacult-nwen yakk les amis-nwen. Uqmet-iyi j'aime. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.